Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. O yan po kaldaw na Webes. Petsa 21 na po kan bulan na Oktubre 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran man po ni Kuya June N. Diyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagkatod kang programang ini sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer si Honorable Justin J. Bolaños with Kuya King Rinaldo, the weatherman. Siyempre, yaon man dyan, sina Kuya Mundain, Pading Toots Di Solo. Uy, belated happy birthday palang sa mo, Pading. Pero pano nin malipot na sirbesa so sa iya pong washing machine. Kan nakaaging aldaw. Yaon man dyan, si Councilor Ian Buena kan Kamali Galbay. Sir Willis Plana with Jos Barcelon, Carla Briones, and Jean Rosandes. Patian sa muya po mga muses. Si Ate Hazel saka si Ate Erika of Kirangay, Kamali Galbay. With our youth volunteers. Mga mahihigos na mga tayo volunteers. Kami Gabos, nagpapaabot kan sa muyang pangungumusta siring man Paglaom. Nakamupo na sa maray nakamugtakan sa mga oras na ini. 8 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Maray na hapon sa mga parantabay niya to. Digdi po sa segundo distrito kang probinsya nin Albay. Yan po sa Rapo-Rapo. Kumusta po ang mga taga dyan sa parte kan San Ramon? Pasiring man dyan sa may Galicia. And of course dyan po sa Mangkao. Sa Gabos na barangay dyan po sa Rapo-Rapo Albay. Maray na hapon. And Laomin na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na niyo. Mi sono alzato, oh bella
Diyan man sama nito, maray na hapon tabi sa Indo. Kulibat ko palan sa aga may dakula pong okasyon dyan sa munisipyo kan Manito na kung saan may mga opisyalis kita sa gobyerno na mapasiring dyan. Tangani po na formal nang i-turn over yung mga projects. Nagkapirang projects po dyan. Pinalaoman po na magpasiring dyan si Congressman Salceda. Tangani pong i-turn over yung mga buildings po sa eskwelahan, mga school buildings. May 2 eskalon, may 3 eskalon, may 4 na eskalon na mga school buildings. Dyan po sa Nagotgot, siring man dyan sa sentro, sa Itba, ay ang Nagotgot High School. Pati po ang Manito High School, siring man ang Kawayan High School. Gabos po yan naka-receive from Congressman Joey ng mga bago na mga school buildings. Karagdagan dyan po ang ini pong inauguration and turnover kan water system dyan po sa Barangay Itba. Pero gigibuhon po na aktibidad duman po sa Kimahat, Sitio Kimahat, Barangay Bamban, na kung saan yaong po duman ang dakulao na tangke na iyo po ang magiging storage kan tubig na magbubulos pa dyan sa water system kan Barangay Itba. Hopefully, yun na po ang mataunin na solusyon sa satuya pong problema sa tubig. Maray na hapon man sa mga paraantabay niya digdi po sa siyudad ng Legazpi. Siring man dyan sa munisipyo Candaraga and of course sa Kamalig. Pati naman po ang manlain-lain pang mga banwaan sa 1st District, sa 3rd District, pati na ang bilog na Bicolandia. Maray na hapon sa Indo. Medyo malumluman sa tuya pong pagkahapon. I think yun na talaga ini ang panahon niya to sa laog kan La Nina. Medyo malipot na nga ni baga Kuya Jun pagkaaga, no? Garo namamatian tanaan kudut kan lipot. Pagaro gayan, garo namamarong na ang Pasko. Ani ba, dahil pa na visualize kung ano po ang magiging hitsura kan sa indang Pasko durante po kaining pandemic na ini. Aba, dua ng Pasko pala, ano? Panduang Pasko na ini na kita po nasa irarom kan pandemic. Kulibat ko pala, bago ko malingawan, pasalamatan niya to sa tuya po mga frontline workers. Lalong-lalo na po ini mga health care workers or givers na padagos na nagtatrabaho, nagbabantay kan namamanwaan na dahi po maulakitan kay niong COVID-19. Thank you very much po sa Indo. Diyos mabalos. Maski nga ni napapasipara kamo kan sa tuya pong gobyerno, lao mo nindo na kamo po nasa samuya pong mga pangadjion na paragi kamong ilikay sa anumang pong katibaadan. Magkaigwa kamo nin siguradong lugar nin trabaho, asin parayo kamo sa mga daing datang mga pangyayari. Yung mga nakaantabay via live streaming sa Facebook, partikularmente po sa DCGB News Online, pakishare na lang po sa mga kagrupo niya to o mga kamidbid. Tangani po na matawan man sindanin informasyon kung ano po ang nangyayari di po sa tuyang runa, lalong-lalo na di po sa probinsya ni Albay. Kulibat ko pala ang padagos po ang suburban road improvements.
na pinagigibo po kan opisina ni Kong Joey Salceda, siring man kan ang probinsyano party list. Ang mga nagkatira pong barangay dyan po sa munisipyo kan Daragalbay, nakatamasa po sinda ni regraveling kan mga alley roads dyan po sa barangay Banyag, Banyadero, Malubago, Budyaw, Tagas, Maruroy, Binitayan, Busay, Kilikaw, Alcala, relocation sites, gabos po ini dyan sa munisipyo kan Daragalbay. Ini po sa ngaran po kan opisina ni Kong Joey Sarte Salceda, siring man kan ang probinsyano party list with Congressman Alfred De Los Santos. Duman man po sa munisipyo kan Pulangi, puga-puga man po duman ang paghatod ni proyekto sa iraron po kan home care project ni Pulangi Nunoy Cap Adrian Salceda, pati ang sayang team. Ay ni po si Nunoy Cap, barangay captain, siya po ang ABC president duman, so kagawad po ini o konsihal duman po sa munisipyo kan Pulangi. At the same time, kandidato na po iningunyan sa pagka-alkalde ka na sambit ng munisipyo. So puga-puga po ang sayang grupo na maghatod kay ning mga home care assistance duman po sa mga COVID-affected families sa barangay La Purisima. Kasabay niya digdiyan sa kuyang amigo, si Councilor Jun Villar, pati man po ini si Kongkong Salceda, si Juan Miguel Salceda, kandidato man po ini sa pagka councilor duman po sa Pulangi. Kanakagingal daw yaon po sila duman sa Santa Teresita, Pulangi Albay. Di say may daradara po sindang mga asistensya para sa mga apektadong pamilya kay ni pong rumaragasang COVID-19. Sa presente po dyan sa Don Bosco Agro-Mechanical Trading Center, dyan tabi sa barangay Bangkiruhan. Bangkiruhan Legazpi City. Presente po na nag-distribute ngunyan ang opisina ni Kong Joey. Sinman ang TESDA with Regional Director Bulabs Talavera and Albay PD Madam Ruth Dayawin. No? Pigtawanin din mga starter kits o starter toolkits. Yung mga nagtapos dyan, Kuya John, anong ngaran kayo ni? Training duman sa livestock production, asin man poultry production. So, kapresente, pinagdidistribute na po ining mga starter toolkits. Ini po gagamiton ninda sa pagpuon kan sa inda pong hanap buhay bilang mga trained na mag-aataman po ni livestock siring manin manok. Yugun mo Dahil ko lang aram kung sa livestock ang tinao sa inda orig na mismo. Baka sa mga panguro-ineksyon, mga mixing utensils kan pagbahog kan mga baboy. So dahil ko lang sigurado, although imbitado sa indong lingkod, kaya lang may programa kitang ngunyan digdi, kaya dahil na po kita nakapasiring duman. Maray na hapon pa lang kay Manay Helen, kay Manay Helen Balmedina, dyan po sa Barangay Malubago, Manito Albay. Siring man si Primong Sawa, dyan sa Akal. Ano pa ding Lito Ramos, kumusta kayo dyan sa EDC, Energy Development Corporation? Sana okay lang kayo.
Nagaputagasain ngayon sa mga scholars. O kanaramduman ko, kadaklan po kan mga scholars dyan sa poultry and livestock production, organic poultry and livestock production. Garo mga taga dyan po sa Barangay Kawayan, Kabakungan, Malubago, sa kuduman sa may manumbalay ka dito. Dyan sa Manito, and also including some from Imalnod. Naramduman ko, igwa pa nga ni kita ga-Arimbay. Na naging scholar po kan opisina ni Kong Joey, asin man kang TESDA. Diyan po sa Don Bosco Agro-Mechanical Training Center. So igwa na kita nin 20 minutos, bakalis na po an alas 4 nin pagkahapon. Ano ini yung di ko po aram kung ano ang pigibo dyan kan pigahapot mong sasakyan. Di ko po aram. Nag-text kaya ini si 3523. May pigahapot siya kung ano ang pigigibo duman sa tabako. Di ko po aram. Hoy, speaking of tabako, maray na hapon sa mga parantabay niya to dyan sa Barangay Buang. Buang o buang? Garo buang kaya din ano. Maray na hapon tabi sa Indo dyan sa mga paratanom nin sayutes. Masiramon baga po paggisahon ugbus kan sayutes. Bangutan mo kuya Jun nin hipon. Kung medyo dagit-dagit ka sa kwarta mo, bangutan mo nin uyan bagang sugpo. Masiramo na namit ka. Ano pa ngayon pag-uristorya niya to ngunya na pagkahapon? Medyo bablo yun ngunya ang pagkahapon niya to, ade? Nata daw, maski dyan sa luwas, garo mariparo mo, garo nata daw ta maluyahon ang dalagan kan kan palibot. Oy, congratulations pala so nagtarapos po kan training on bread making. Leading to bread and pastry production in situ dyan tabi sa Belen Francisco Foundation Incorporated. Ini po sa irarum kan Training for Work Scholarship Program kan TESDA na pinagsuportahan man po ni Congressman Joey Sarte Salceda. So ini pong bread and pastry production in situ qualification, may mga manlain-lain po ining competencies na ang saro pong trainee o individual dapat na maaraman niya, maukudan niya sa training na ini, lalong-lalo na yung paglinig kan mga ekipahe, mga instrumento asin kagamitan, siring man ang pagpreparar kan mga pigagamit dyan po sa paggibo ni pastries asin tinapay, asin iba pa mga dessert items sa mga bisita o sa mga guests sa mga hotel, sa mga motel, sa mga restaurant, sa clubs, canteens, resorts, luxury liners and cruises, and other related operations. Ini pong bread making as core competency, 80 oras po ini or 10 aldaw. Tangani makumpleto ang nominal training duration. Nakadesinyo po ini tangani pong mapahiwas ang kaaraman, siring man ang kakayahan, lalong-lalo na ang attitude ka mga scholars, digdi po sa bread and pastry production, asin pagpreparar nin mga dessert, display, kan mga produktong ini susug po sa industry standard. So ini pong mga nag-aradal na ini po sa bread making, leading to bread and pastry production in situ, igwa na sindanin na pigapod na minimum competency sa paggibo nin tinapay nin mga pang-dessert asin mga cakes na yan or pastries na magagamit ninda. It's either na magsadiri sindang negosyo
or mag-empleyo sa mga hotel, restaurant, ang iba po nagsasakay po sa mga ining luxury liners or mga cruise ships na kung saan sinda po nagtatrabaho duman po sa pag-bake nin mga tinapay, siring man nin mga cakes, as in iba pang mga desserts. Kaya congratulations po sa mga nagtapos. Hindi ko lang ko na kasabay na po sa indang graduation ngunyan or maset sindanin pet sa kansainda pong graduation rights or completion rights. So mga nagharap po tabi kung rin naman ang masunod na batch kay ni pong training on bread making, magpasilid na lang po kamo dyan sa 2D Congressional Office, dyan tabi sa Ninong's Hotel. And dakol po dyan ng mga staff si Kong Joey na pwede po mag-entertain kan sa indo po mga queries o kaputan, manungod po sa manlain-lain, bako lang sa bread making, manlain-lain ng mga technical, vocational, education, and trainings. There we sat down, yeah, we will, when we remembered 26 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. there we sat down. May mga nagarapot sa tuya, Kuya June, no, mga kabiston niyato duman sa Metro Manila na manungod tabi sa transport facilities diyan sa bagong Bicol International Airport sa Alubo, kung may available daang mga sasakyan. Siguro paghali dyan sa airport, pasiring sa Daraga, pasiring di sa syudad ni Legazpi. Aram ko kaya garo dyan sa may atubangan gayud kang munisipyo kan Daraga, igwa dyan ki mga garo mga vans gayud yan sabi ko igwa po kasi siyempre bago man iyan napasinayaan o pinaginaguraran, sigurado kita, mina-assume kita na pinagpreparar naman tabi yung mga kaipuhan kan mga pasaheros. Lalong-lalo na itong mga bihikulos na madara sa inda, dumampo sa indang mga destinasyon. There we sat down, yeah, we will. Si board member Giselle Richard Salceda, kanakaaging aldaw, nagpaluwas po inini na statement na kung saan nagpaabot man siya kan sa iyang pasasalamat digdi po sa tiwala databi na ipinagtaw sa iya kan ang probinsyano party list. Yan baga sa mga nagparaharapot kung ano ngayaan dadalaganan na posisyon kay ni board member Giselle Richard Salceda. So yun na po inian kasibagan sa Saindo na ini pong sa iyang pagpasalamat digdi po sa tiwala na itinaokan ang probinsyano party list sa iya na bilang bahagi po kang pamilya. Bot sabiyon, ini po si Giselle bilang party po kang pamilya kan ang probinsyano party list, nangangahulugan lang po ini na siya po saro sa mga nominees. Aram niya itong padagos na mga party list baga, may maximum ining nomining tulo. Diba Kuya John? Tulo bagaan na maximum na pwedeng maging congressman ang mga party list na niyo. So si Giselle kasabay po duman sa tulo. Dahil ko lang aram kung ikapira siya dyan. Siyempre may duwang incumbent, si Congressman Alfred de los Santos, asin may saro pa, no, lingaw ko ang ngaram, pero garo siya po ang pamayukan House Budget and Appropriations Committee. Tagadigdi po sa ang probinsyano. So yan po. Yung mga nagarapot, si board member Giselle Salceda, nominee po dyan saro sa mga nominees kanang probinsyano
Party List. Buena kita nin 29 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik kita pagkatapos lang ka nagkapirangan na po ay. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey Something strange in the neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! Okay, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB. I ain't afraid of no ghosts. Nakaaging Martes, tinaritian naman kita ni na oil price hike. Ini bagatabi so paluwas na Can you call? informasyon kan The man. Department of Energy. Who you gonna call? Nata ikatulong beses na naglangkaw na naglangkaw ang presyo kan na petroleum products unya na bulan. Tulong simana na daw. This is already the third week this month. That massive price hikes were implemented for fuel commodities being retailed at the pumps. So, tulong surunodan na simana so pagparasirit ka na presyo kang petroleum products Call. Nagagrangay na po sa tuya po mga pagiriba dyan sa public transport.
Lalong-lalo na sa mga nagagamit ng gasolina asin krudo. I hear that's the word. Bali, gabos, nagkaigwa na po ni na pira na gabos an na dinagdag ko niya na bulan. Aday patapos ang Oktubre, uminabot na tabi sa 2 pesos 75 sentimos kada litro kang gasolina ang itinaas sa tulong simana pa sana. Tulong simana pa sana, 2 pesos and 75 centavos na po ang idinagdag kang presyo kang gasolina. Sa krudo, masuro lang ka po, 3 pesos 55 centavos. Aram niya to na ang krudo, iyo po ini ang panginot na fuel kan mga jeepneys, mga buses. Kaya nag-agrangay po ang mga tugang niya tong tsuper. Kasi kung nagkakarga ka sabiyon tapanin na 50 litros o aldaw times 355, dakulang bagay na yan. Pirang kilo ng bagas ang mababakal ka yan. Napapaduman sa natabi sa krudo. Sa mga kerosene naman, uminabot na po sa 3 pesos 50 centavos ang itinaas ngunya na simana. Ang pinakaultimo tabi ka nakaaging petsa 19, Martes. Yan. Ang presyo tabi mga tugang kan krudo, digdi po sa pinag-aapod nindang Brent crude benchmark, uminabot na po ka nakaaging simana sa $85 por kada barilis, no? Asin ka na nakaaging Biyernes, nasa nagkakawat po ini sa 84.86. But sabi yun, luminang ka pa. Puun kampit sa 15, kang Biyernes, luminang ka pa ni nagkapira pong dolyar. Kaya naghabol man so presyo digdi po sa Pilipinas. Nag-increase nin sobra sa piso kada litro ng gasolina. Diyugun mo di sabi nga ni kan mga nagpo-forecast kan presyo kan petrolyo nagaroda tabi padagos ang siring kay niong pag-ulanto kan presyo kay ni mga produktong petrolyo sagkuda tabi sa pagtapos kan taon na ini. Kung surusimana o bulan-bulan nag-i-increase nin maabot sa 4 pesos. Di bot sabiyon kayan, Oktubre niya na din, Nobyembre, Disyembre, may asahan pa kitang 8 pesos na increase. Nako, medyo makulog-kulog talaga yan sa bulsa kan mga Pilipino. También se ponga travieso, que ande por mi cama, siempre sin pijama, escuchando. Ang bida kay ni basulon pa sa mga dilawan. Se pasa decir, se anda con gira, llega Bata day naman daki dilawan ngunyan. allá, que me Anyaw na da pink lawan. cuenta. En el punto E, Ayogun mo Ini pong Facebook, recently po ang Facebook, nakaresibinin mga matitinding pagtuyaw. Narumduman nindo ito na may mga dating empleyado as empleyada kan Facebook na pinag-imbitaran po duman sa, dahil ko aram kung Senado o Kongreso ito sa Amerika, asin ibinuyag-yag duman ninda tabi sa nasambit ng pagdangog, na ang Facebook dakulaon po, ang contribution tanganing marungaw, ang mga kaakian niya to. y que el proceso le repita. Asin ang Facebook tabi, kabaing na kan pinag-aapod na fake news, disinformation, misinformation, asin hate advocacy. Hasta que me Sa madaling sabi, ang Facebook databi, nagigina pong plataforma or platform, social media platform, tangani po na magpakalat nin mga utik, mga salang informasyon, mga saltong informasyon
sharing man ang mga informasyon na kung saan apod kayo ni nangangapudan na magkaurungis kita sa lambang saro. Yung mananggad baga, no? Basahan indungon yan ang mga nagpapararuluwas dyan sa Facebook. Kaya nga ni sabi ka na aki ko, na may pinadara ako duman na sarong item, uploaded item, pinadara ko sa iya. Kaya ni pong aki ko, tatao siya mag-check, mag-fact check, kan mga informations, mga advertisements na yaon dyan po sa Facebook. Nagkapiraan ng pinadara ko duman Angel of God, Angel Mustasa. Sabi sa kukanaki ko, dahil ka ngayon magparatubod-tubod kaan. Dahil ka ngayon magparatubod-tubod ka yan. Big fact check niya ito. Ang pinaka-ultimo, ang sibag sa kuya kan sa kuyang aki. Ngaya, direkta ka na ngayon na magpareseta sa doktor. Bako sa Facebook. So, ngunyan po nasa mainit na tukawan ng Facebook. Sabi nga ni Dama, garo mapalit na daanin pangaran, garo bako ng Facebook ang pangaran. Tayo nga ninyo, grabe po, na-uncover na mga kabuahan, digdi po sa Facebook. Lalong-lalo na, kan nakaaging eleksyon, digdi palantabi kuminawat. Itong mga may mga kumpanya pa lang talaga. You get a pigaapod na, correct me if I'm wrong, you get yung pigaapod na troll farm. Ade? Troll farm. Na bubumbahong kanin kadakol na mga, ano nga rin kayo ni? Informasyon. And madali mo databi na mariparo yan. Taan mga simbag sa mga issues. Mga haliputon sa ng wordings, yaon dyan, adika. Yung mga kwadya na, halimbawa ngayon, nag-question ka sa policy, sisimbagong ka, haliputon sa na mga 2 o 4 sigurong words. Yan, iyan databi, mga yan, scripted na mga kasimbagan hali sa mga troll farms. May bayad pala niya. May bayad pala niya. Kaya gayod ang Facebook, dahil maniniyo sasaway. Sabi, pigo-konsinti pa da nga ni. Kaya kamutabi na mga mahilig sa Facebook, maging mapagmatsyag ka mo, lalong-lalo na po ngunyan na naglalaog na kita sa political season. Grabe po ang siriwagan nin ati, nin utik, nin pakaraot dyan po sa Facebook. Tangani po na mabirik ang paniniwala kan lambang saro sa tuya na magpabor kita duman sa mga kandidato na iyo po ang nagpo-fuel kan operasyon kay ni mga troll farms na ini. So prohibido lo que he escondido me gusta. Que me hablen bajito así respiradito me gusta. Donde haya peligro, donde haya delirio me gusta. Es malo pero es que me gusta. Y sí, y yo sé que la noche no son solas. Hoy, igwa na kita nin 44 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapo. Naber daw ilingon ta daw kung igbamang kinagtitek sa tuya. Ano yung nangyaw ni Dio? Anapod na databi kan Facebook, Facebook. Facebook. Ano po sabihin kang Facebook? Sé que te llama pero en su O mayapot pala na ko sa Indo. I-text daw nindo ko na sa 0939-880-1367. Ano tabi ang bot sabihon kan Manchurian candidate? Tama ba yun? Manchurian candidate. Ano ang bot sabihin kan? Tagaro, iyan po ang word of the day duman sa Metro Manila. Maski sa mga mainstream media, iyo po ang pinagiristoryahan ang pigaapod na Manchurian candidate. Garo, pelikula iyan ni Denzel Washington ga dito. Pero ang pinaka-original da kaya na aktor, sabi si Frank Sinatra.
ang Manchurian candidate. Ano ang but sabi yung kaan? Tamay mga ibang kandidato na Y si me pinagtatawanin label na Manchurian candidate. Sige daw, i-text daw tabi nito sa kuya. Kung ano yan, tadi ako ang tatao. Basta ang sabi kan iba, yan da ang Manchuria ged na somewhere in China ged ya. Iyo tabi, Director Edwin, ang Manchuria nasa China. Sabi ni Edwin, ika ngayon niya on dyan, ako pagparaputon mo. dominó. Sin pagarme mucho este juego lo dominó. Porque te tengo bien loco. A ti te tengo loco. Deja que el formato cuando le das al link. Te robo la victoria cuando me bajo el pin. Así te pongo loco. Papi te tengo loco. Ay pues. Robo la victoria cuando me bajo el pin. Oy, maray na hapon kay Reginald King. Si Kuya King ka rin iyo. Si Kuya King. Maray na hapon tabi sa imo, Kuya King. Kumusta ka na? Kaso Banggi, naghapit ako dyan tabi sa Barangay Bangkiruhan. Dyan kay Sanoy. Siguro kasuaki niya baga bakong siguro kundi sisiguro ko na tamaan sa kuya pong masasabi sa Indo. So naghapit ako dyan, nakipaglamay kita duman kay Fireman Paul Kanya. Aki inikan sa muyang sobrinong si Sanoy Kanya. Binawian na siya kan sa iyang buhay. Si Paul, aki pa. Aki pa. Nadistino ini duman sa manito Bureau of Fire Protection. So, naghapit ako dyan. Siyempre, aagian man sana. Naghapit na ako dyan, takaipuhan na makiistoryahan kita. And magpahilig man po o magdarakan sa tuya pong pakisumaro sa indang pagbundo. Dyan sa Bangkiruhan. Dahil pa ininahaloy si Paul sa serbisyo. And ang saya pong naging hilang, medyo very rare. Di kay din sinang titamaan. Very rare. And bako po maray na an experience kung titamaan po kan araw kaning hilang. So madaling sabi, may mga kamidbid kita duman na nagkaarabutan. Maray na hapon palan kay Taisan Barangay Captain Ato Valladolid. Naabutan ko duman si Kap Ato, nakikuristoryahan man sa mga nagkapirang mga taga Bangkiruhan. And naraman niya to na earlier, yaong palan duman si Mayor Noel Rosal, nakisumaro man, nakidumamay sa kamunduan kang pamilya kanya. So paghapit ko duman, pwerte man so uristoryahan mi. And nakaabot nga ni duman sa pagtaranom nin kamuting kahoy. Nanarumduman ko kay ito dyan sa Bangkiruhan. Mahiwas dyan ang pinagtataranuman nindanin kamuting kahoy. Ang naging problema dyan, the moment na anin na tabi, ma-harvest na kan kamuting kahoy, minabagsak na marayan presyo. Suka kontrata ninda, tagaro, napud kayan, contract growing, suka kontrata, garo pinagsasamantalahan man ang mga paraoma, ibinabagsak ang presyo, ang pagbakal ninda. Siyempre, ikaman sana, kung lugi man sana, it's either na konsumuhon mo na sana or mapipilitan kang ipabakal na lugi. Pero mananaram ka na. Tungon yan daday naman talaga taranom dyan na dakul na kamuting kahoy. And saro po yan sa magayon-gayod na pag-adalan kan sa tuya pong mga yaon po sa gobyerno ining mga post-harvest facilities na required. Tangani po na maski magkaigwan in overproduction, an sa indong produkto, igwa po nin padudumanan. Kung bagagaro, nakakaigwa lang nin
additional or added value sa indong produkto. Imbis na raw, very raw, magkakaigwa po ni na some sort of an intervention, tangani po na at least semi-product or semi-finished product ang iluluwas na dyan sa barangay. Naramdaman ko kay ito o si Congressman Joey, I think he was still the governor of Albay, nasaro iyan sa iya po na pig-discuss kay ito sa Muya na magibonin some sort of a study or a design tangani po ining mga produkto niya itong inio, madagdaganin value sa paaginin pag, ano nga rin kani, pag kaigwa nin initial na mga processing along the way. Kaya nga ni baga may mga farm to market roads, tangani na kung may technology man na i-apply, dahil po madidipisilan sa paglaog dyan sa mga production areas. So may mga relasyon po yan ngunyan sa mga proyekto ni Congressman Joey na kung saan ang agrikultura and infrastructure nagkakaigwa po tawag dito, integration. No? Integration. And nailing ko man duman yung estratehiya on preliminary rural industrialization. Kasi, kung ma-introduce ka ng technology sa agriculture, kaipuhan mo nin mga major infrastructure, tangani po na mapunan ang rural industrialization. So, garo itong ideyang ito ni Kong Joey was when nag-ano baga ano nga rin kayo ni? So, pag-decongest kang metropolis, na dapat kung mabaralik man sa probinsya yung mga tao, igwa ki masaludig diong industriya na nin trabaho. Na kung paurulian mo man agad iyan digdi na dahi man ki magiging trabaho, mag-create man giraran din social problem yan. Just the same sa pighalian sa Manila. So yan po ang saro sa mga siguro magigi pong parte kan sa iya pong disenyo ini pong quantum leap to prosperity, ini pong preliminary rural industrialization. And in fact, nagluwas po ini si Kong Joey ni na ideya kung paano masisimbagan po ang energy requirement kay ni pong quantum leap strategy niya. No? Sabi niya magdagdag din mga power plants. No? Dahil maging dependent sa fossil fuel ang mga energy producing plants na iniyo. Kaya nga ni Garo, yung ratio na 40% renewable energy and 60% fossil fuel energy source, Garo ang gusto sabihin ni Kong Joey na ining 40% na renewable energy dapat ma-realize ini kan sa tuya pong society. Sinabi kong ma-realize, ma-attain. No? So, iyan po ang nahihiling niya to na pagkakabit-kabit kan mga intervention na pinaghihiling kan sa tuya pong mga leaders, lalo na sa mga economic leaders niya to, na kung gusto niya to na i-develop ang sa tuyang countryside, there must be a corresponding facility to support ini pong rural industrialization agenda kan sa tuya pong gobyerno. So, may mga lugar digdi po sa tuya sa probinsya Canalbay na medyo talagang dai pa nakaka-eksperyensya ni mga facilities na magwawarant o magpipermiso tangani po magpuon ang tao dyan na mag-industrialize. Ang gusto sabihin ko, yung power requirement, medyo harayo pa. Kung igwaman, bakong sufisyente. Lause ang serbisyo. Ngunyan nga ni kayo. Ano kita? Naka-generator kita ngunyan? Naka-genset kita, Kuya John? Kuya John? Naka-genset kita ngunyan? Garo yun nadadangog ko so so kurub-kutob ka na generator. O pag-araw ka ng serbisyo, talagang medyo
matagros ang industrialization niya to. Lalo pa kan laugong kita kanapik, nagaro daiman ki determinasyon na talagang, sabi ba ganindo dyan sa apik, partner ka mo sa development. O nailing ko nga na dyan sa indong signage. Linuho na, inali so terminong partner. Tagaro dahil manggid na hiling na talagang partner an apik in developing Albay. So yan po, pagtarabangan ta siguro ining problema iniyo sa energy. Kung gusto niya to na magkaigwa kita nin preliminary rural industrialization, tangani po sa mga produkto niya tong agrikultural, ma-process, kaipuan niya to nin sufficienteng energy requirement. Kung arog ka yan, sanggat to 130 ang bultahe. Ano man ang mag-andar ka dyan na makina? Oy, kulibat ko palan. Ape, kung nag-antabay ka, nagre-reklamo tabi ang mga maestros-maestras dyan sa Manito National High School. Kaso mga bago nindang risograph, na pinagagamit ninda sa pag-produce kan mga modules kan mga estudyante, raot na. Tulo. Barago pati. Route na because of the very low power. Ini may nagkaigwa po nin meeting duman sa barangay Nagotgot, ining apik. Natandaan ko duman na pangaran is Hazel. Nagngangaran na Hazel. Ang sabi niya, kan hinapot siya kung nuarin malangkaw ang bultay dyan sa nito. Ang simbag niya, aram nga nindo, logi nga yan apik dyan sa nito. Kaya kung gusto nga nindo mapakarayan ang serbisyo dyan maglangkaw ang bultahe, magtabang da sa koleksyon, asin magtabang da ang mga tagama nito sa pagpababa kan systems loss. Dahil ko aram kung official policy yan kan apik. Trabaho po nindo yan eh. Nagnegosyo ka mo digdi o sa Bicol o di sa Albay, an assumption tabi kan mga taga-Albayano, kan mga taga-Albayano, kan mga Albayano, igwa ka mo kisupisyenteng kapital na kung igwa ki mga siring kaya na problema, insigida, igwa ka mo kasimbagan, igwa ka mong solusyon. Bako na ang solusyon palan, ang solusyon palan dyan, ipapasa nindo sa trabaho nindo sa mga konsumidor. That should not be the case. Dapat giristoryan mi yan dyan sa bangkiruan kasuhapon, ta dyan baga sa bangkiruan, pasiringan sama nito. Babao man ang bultay kan kuryente. Ayan pala, kung sa sagurong, kung arani ka pa duman sa stream, o sa stream sa spring, medyo marayray-pan sa imong makukuang tubig, dakul-dakul pa. Pero habang naghaharayo ka, dakul na nagkukonsumo di sa arani duman sa burabod, nagluluya na ang bulos kan tubig. Arog man palang ka ng kuryente. Ayan man ito baga nasa puro-puro na kan linya. Kaya tagdo na sa namin naabot duman. So nag-iskusar naman ko ta ang local government unit. Nagluwas naman ki resolution ang Sangguniang Bayan and si Mayor pasiring duman sa Department of Energy. Kaya lang, ano nga yung ganaan ta dyan? Darakulao na kumpanya may sadirikaan. Pwede ka man agad i-sacrifice, kung lugi man agad ang negosyo ninda duman sa lugar na ito, tatapagpakarayon man ang ninda, nag-i-income pa man sinda. Maski hababao na bultay kan kuryente. Kaya kamugtakan ta dyan sa Southern Barangays kan Ligaspi, pasiring sa munisipyo kan nito, garo ka nagbakal kisarong kilong karne. Pero ang tinaw sa imo, kabangang kilo sana. Taan kuryente bagabig babayadan ta kang kuryente 220 volts. Ang pigpapabulo sa imo para sanggatos o 130 voltahe. O bako na short change kita. Diba? Binayadan mo saro, dineliver sa imo kabanga. O, diba? Bako unfair and unjust yan. O. Kaya lang, sabi tangani kayan, ang gabos na bagay na mga kaput, monopolisado, ni nagkapira sana,
Kung minsan sabi nga ni kan, ano iba, ipasadyos ta na sa nangaya. Diba? Ano man yung laban ta dyan, mga igantian. Pero pag nagkasararo kita, pwede tang luway-luway na matrabaho yan, pasiring duman sa pinag-aagad niya itong kambyada. That conga, no, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Bueno, nabuta kita kan sa tuyan para mientras na pamamaaram, digdi sa programang 2D sa GB. Nakaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda. Sangaran ni Kuya June, dyan sa control. Ini po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay, nagsasabing mapasatuya man lugod ang bendisyon kang kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.